Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amarokereryo y'abaibuli. Njumuliro ndi Stevie Andonzi asoberete nandine lituko ligi ya tokonyana na sembe lituko lya Jumamosi nyasaye nande atwancheire kabisa twaranire asumuruberio bubosera bwenga igaiga bono maroga wachitari kinkianda lituko lya Jumamosi motenyino yukomina kabere kadoterete amatuke meronkebere 8 etukole omwako yiga namasini amanne katura koro omwako yiga to semerete asomanne ando iko mwaka wajirubere ne meronkebere nanyike onde bwenzi kiro mondo naganetie akoro omwako ando soe asumwaka ogoje gona twakore ne senjira yabene asumuruberio bubosera bwenga asemaroba yaboniga ende osoime yomuruberio tujaka munaya ntokora munaye eikieri tukusabo kwabera una ntwanyoranire asembeo asingenjo yemeruberio ao twarenga sensemeli ya Camerberg ekero Betronira bwate gusi abane extravaganza tukara mwalindiri baganere ara tengasini nabasani konena ndero lende tutwadana haya tutagetina na indu motobore kabisa asemarwa yaboni gotwasoire memuruberio ubosera bwenga kana tutumira uchumbe yao andonsi asoberete asiro yao andonsi asona kulegari megochika bana kora andonsi asoberete tukonne twakwaraniri asemarwa obe 90 bakomweri Joshua auta na Pedro Mokeira na bakora umurobiri yokurwa sense mirinde studio bana kibana malivine chibicha go cheira senjera bena byonsi bikiranire asemarwa yaboniga iko kaba mu 90 bakomweri karongora Bishop Lindara tusogeli kyaranje ngurandra mole asemambya Bishop yaranduriko morato ko moralimo week Bishop kalipsa mbia mona na inchenda ite kubakwani mbia mona moralia Brighton na mbia mona sengenje yokubeka byanga antu arenga amona ine wiki eria wiki yo maite bwata mangana mangera kinende bali bwanenge gali kamere bag no inche na baligereti abantu mwa nyagereti amariko na endelende Petronira mbia mona seke ukenya sako ete ande tugo sabanga sa comment una kogendera mono side ndate ko batabi karibu sana asiri tukeri gali ya lero na ndete ko batabinga muna tugo chaka tutaraenda tambe mambiri tukuliko nyotwale gutangaza mambiri yaikire litukeri likoro kwanga honoring day wantu bale bakubolenga ki honoring day ninki asike gusina boto gusinyuko kebeka lakini ende yotogotoka sansa ntodas abantu bali narerire bechikanisa cyane abarandi bane bali nakiniri nabatizire bande banyo mirwe abandi bakorere nto bakorere bono mameneri tuko bago chamo ndiri bago jabata banga pastor tuachire nderi yoto sesenie into nje mbakwanire guseni nabo bago jana bano guseni kwasende ndina bakorete kiriya korete nabatebono seni kumuna abana bechikanisa narerire bechikanisa chicha korubugiranga chikanisa inye no chikale mambi ega kisi daraja 2 kanisa itokuruge sonso wetera son pastor Richard Nyandoma na kurubugiranga aria Reverend Morara na kuruna kuruba ikire tayari kurujinse mochi akiribi bachire kurujinse mochi daraja 2 abantu bonse pi lakini endo moyego yo Brighton gotuchigete abasani bechikanisa chinde because tali moyegone no le moyega abasani barabungo go festival baicha na hemu no musani ondisi TV osebubosera na na guchikire mambia moyego monene ga daraja 2 chinsa toko chaka chinsa isato igatu achakire moyego muya moyega tobekete chema isika ekora ali somo sikiti ali na ligere mumbu chema chire isiko igomanya moyega no oralia no soero musikiti maria na bogo tamboka yo wike mumbu karibu sana Viyasano manjumari Bishop tuwarga niyankyo abwase kanisa aria atoikororende bana bakumate inenje kora korando bosera mabiko wika abanda nanjira banda asiomioro ndena tokare na Brighton yo gosiomia no tokare na Brighton so bali bana mwama Viyasano no ngale mambia ako karibu kabisa Viyasano mede last time umwaka mweto arire
Sari na jete na aliete ngoko bon timeti na rose ne karo ni ngerte kabisa. Kama bie koko ne karo. Kwa aliete ke imeka ono le mambio ko libibi. Because yo moro bio kwa advance. Because abantu to bwata mambia isoba abantu mutu bwata over 600 ba. Abantu ange 600 chikani salende bona chaguroire. Mate bona chikona ukina. Bia sana ina arrange ya mamambia ando ikarende tora kira bishop bia. By the bishop otorerire. Buna jome the bishop ngo ikatora topikiri tukurera lakini binje bishop etwa maendenere 2013. That's the fact. Karona akakorire asigete kale na otwa maendena bishop 2013 mpaka bono me the bishop is 10 years. Yeah, it's 10 years. Minus 0 na tuwa minus 1 yari yaba 10. Teri meke. Teri rais. Ige miaka 10 jina manyire bishop. Na ina nyona asobo koreri naye kwa manyire nero beire menta igo mamirande to ikalia na tura makira mbuya nere asogotorera. Bishop na ngo batana mede as in the world. Etubwate abatata batatu. Jini ba etebo etubwate abatata batatu. Itinda ina isiko yobosera because etubwate abatata batatu. Kerubwate abatata batatu na bako konya. Etubwate the father orio totongede. Konya sai. Tukama utwara the father riri oribono orio nyiborete na makori bono usi. Ani bwate spiritual father. Itabe pastor ga usabe nande mbastonde ali asengwenda. Oyore nade ona spiritual father. Tinte vedime de natumia spiritual father. Father. Inaliri ko bona abatata mbatatu ko twara ekeroro montomia. Nande mbuya to yente ke sinini ngaki ekero bwate abaibuli abatatu gwika umanye ngoyo oyo gatatu otokoroka nga tato ke moika tato ke moika nguru anale segia nene kubwata tano no rio kwiborete gusta to yongo kubuguri ale mono kusabira ale mono nguko chandikira ale mono bono abantu rakiye ko garage ndike ko kuona ring abantu aba Kristo bali nalirire nabo bachete bagaja na idea ngayaya watorere buya watongosire buya na intubono ntete tokore amasikani go jaso bona abantu mbale baravuga ki pastor keroseti yaya n'abantu bali nalirire abana bali nabere bali nayiboire bali nabatizire na ndi na kinirike moika aba pastor abandi n'abanjiristi abandi n'abanyagitari so bameamua kwamba bono no mwako gotatu togoso buya sana mwanju muri ndisi bitomera mambia toshereke pamoja ine jinga ya festivals hanande tukare tujukwana naki hamade asomo roberio yobweji festivals imede November December emeyiganeroro emenge tuiga twatwara twataktorena chi family jeito chi amato mede njiri chi wetana bono esali ebyegubita iyo esali ando batana ngolire yanga yabora esali montate bona yana tagete go sengo tera gete kwabora yani ibintu mirata gete ngolire gete kyabora era twataktorena inga kiji family chitakire koserekea a festival ekiro monto ibaga kyakoira unemboli emete mondana tenda bona we kamaro to gorire mboli tori Christmas uchumi ne kongete monto bue minja mongino de bana ki nintagete kwenda seito era ondieli ena liete Christmas sobo mosache kusase nyomire bona nche kwara kwangacha ngende seito renda kwani abaiboli hande esegiya ere to kwande mara bana ngakya takero serekea ji festival Monsajo medra bakuru nyomba ga ndade na ngomera bako jina bande ntubwa birthday ntubwa de embega na bora ende obosera bosare kibwe bosare kapi mungina ko boninga yokoro hali jindo bojibe nande bono mede bishop omontra rutanya kunywa marwa bona bawo ja konywa ge ye festival bona abange abano bago jabajagira kunywa nakiki turigere rimano na baja kunywa marwa because chisere chinjire chikogera paka nona abana bona abe school abaji university abaji secondary school abange bago ayocho ete bichucho choro goeta okonyoranga young abamuraba bake abaiseke wanakunywa pombe zaidi ya watu wazima bona kitota katorigere tukoriara nga kitoko maintain obosera chinga keje chia festivals kiro mugaka korensema yae omongina korensema yae na abana bakorensema yae eyanga nebora uchumi yeborete na kia abantu batakete bamenye aina to chikonyoro bosemi kiara na dadi uninore ngo ya Christmas mongino de yabana tebiso isaka de anvesteteyo ngakibinga kimoto de abantu bamenye asumusimu oyo mbosareka barakitokoriri go mwacho ngo taina ntora sensema ya Facebook bona Ndis TV News Digital boiga sensema ya YouTube tanyora Ndis TV News boiga sensema media X @Ndis TV News X rende Twitter baja bakachenjirieta bakanyurukana X @Ndis TV News asemaragoba ya boniga ende tobenaye mbakomere ina bei ya 0792192834 na namba yetu ya studio
somoro yaboni ga kero na bishop Jari Saboke agotwera nani na gotobo semi ngitoto kere koba asumusimu oyo obwe Christmas bishop ngitoto kere koba bon na ke family da kere kwebeka elinde twarobosera bori atware ku January mpaka December boy go muntu kachirebe ku December ku January mpaka December abarageria yekore boni egenta kanene Brighton tutara ikasoko magano koragera magane chianga Christmas ninki ya abuno ho to chakera ngaki Christmas ninki because ogenda ujo chaka usereke chianga usereke chindagera na inde bono busuchi kunyumuna twateba bono igo kwasereke Christmas bogeka ya because Christmas wekatumanya ngaki no kuiborwa kwa Yesu Kristo na kitu okoshereka kuiboru kwangu kwa Yesu Kristo wana kada tokoshereka kuiboru kwa Yesu Kristo oyo mintone ngamuna bono ngosoma tura marikato tabinga ki ngabari bare ngabari abangaini bantu bari abangaini ekere bachite bakanyora ya moja kurezemo ya moja ekere bachite bakanyora oiboirwe igo babike tamarunse bakamusasima ande bakamana kurwebi yegwa eria dario mana eria bono biagira we na bono biego biaje so bono ninga kitu bwenda ko sherekea no kiro mwaka abandi baratanga Yesu akobiru kiro mwaka Yesu tari kobiru kiro mwaka Yesu ni gaibore tu myaka chiri bibere ya itete nakini kene kinyorio na ona tikato banga ne party day party day ya Yesu Kristo party ya Yesu Kristo tikato yibwe kane party to gotwara inki to ko korekera tu nyori party day cheto igo to kuragera twagura chianga twachika basani chikekiana chwa bono na Yesu gara kuiborwa igo toko sherekea twasherekea asenchirengia asenchire yokoragira okuya ekerenya sato ire kiriato ire toko sherekea korengana niki wango kirinya sa koriki ntubasa gutiemana nabandi igora ko tena okosherekea okuya ugotabune family usigotabune enyoma usigotagere abana basarekenga kikera nabonya nabana bakwenda ejishere umwana uje no borito busuje no buroire ano bisho bana jakonyorana abana banyaruka usino na basubati onya bobo to uburito sana kubo buroire tima dini gete kinara gerure sana akonyoro takagwita yani akonyoro borito takagwita no takagwita bono musigo gete kwanyoro maitene bonga boite gete chiko sira kuru azore bono koranga mura ngute kutaga korera gando mwana mo bono mundura no akobo era brakire nende genta kanene Brighton tigatorerenga ogosherekea goito konene tigakobe ogosherekea gwa kimoika number 1 ikato ogosherekea gwikato gende kanisa Nyasaye tumuhakire mbuya mono because goika December tarehe 25 December tariki ndukirira isi abantu bakwete garira kwende gasa abantu oroja abantu bekire mebere umwako yotu abantu bakweta abantu bakwete gaga chinza machi Mombasa manta macha koronia abantu bakule kiri mono ekere kirenga tuikire na tano tari ukuragira guoka tari chianga choka no kogenda sinyuma ya sana como te bimbi ya mono ya bishop ono ekero togote abegoro ya sherji shereji nyinge no nabana kwaro kubaro maite abana bamura kera banyaruka barambate anamba batigubana bayiboretwe ene bikurene ko tebegari na mwana munyaruka kora mundana ndina mumurane roga chireburu mwana muswata takeri tikati mwana munyaruka tikati kubunali ebone family ingakieta kere ngo iroberiere eba mukungu no musaja baikaranze badana haya eshere yite toko yakora iga ABCD ondete minja ondeta akora ki ngo ikaranza bale une family bishop muno bosera abantu kwebanga bale number 1 tigante benga totebena abana nkogenda bale mache mutwe we komo mongera no mogaka mubange ngankwera tura abana ne sebo yabo yichisere chigokoro December tutanyare gotanga lakini rero maite ukoira abana buru rero bantu koira bano no mutinyo gatano mondo koira no mutinyo nane umuntu akoira umwana yagita ndo biyonjereri ona tari ngandi December yo kabantu bakete December nakirende lidikale wakaigure lyogi rero turi kuigure lyogi era abandu akoira abana yagita ali mangana yakoraki aera lakini ukoigwana na negento kiengenjo ase family muna mono ntubasa guitana ngase ngenjo musibati tata kwanda sobo usimuchukulire Christmas sobo usimuchukulira embiroro sana biroro konyora musibati abangete kabisa ngabono wikalero ngenda seitone kogenda musibati kogenda tebwati problem lakini wikaba sombango
Wikamuigwane. Era kitabasa guchakira mutugoro achakirio ga kugenda bona ago itobosera gozo mugago nakane tinga family yane muntu naro konyoro kuru Mombasa acha icha sereke ne family yae omaya konyoro munginera gwatebanga ki njense itongoji nuyo roje sarule muntu rule se Mumbu muntu rule bose Nairobi rule Kisumu ata itasereke ni family yae bona konyoro musibati aro para nera bwato opinion ngao iye gosario bosera Karanse baigwan wekabaigwane na bakibange mapema era balinde Bishop Musaja na rero thageti gojaka mukungu na bareka lakini Musaja otanya goja no ne festival era mukungu de agirene na hakimu agordoje no egasi etori kwego baga na kinere takirgo mukungu ande Nairobi ajugo bajo serekero gosene takire na inga kiemo chamo eto kenga maena sago kolegasi tali konyora ibaga abo musibati akogena Pachuko sereke amo. Tebu ati problem. Because yo murugio no murugio. Na ene ba Mombasa na bagoja. Ene Kisumu na bagoja. Mo sereke amo. Onye ta na gojaka. Lakini wono yo tali gojo ko bati sababu chia Chero na bakoranga abantu bane bale ba batali ko chali abantu ba mo because enga kiyiga ninga ki abantu. Ma ite sere ine rekoleta bandamo. Abantu ba umirana abandi batana kumirana abayiri batana kumirana abasani batana kumirana. Na ndi ngendo kendo ko banga ngaki muno wono mukungu no Musaja mata tuende tutarire no enyarawe singinjo Christmas no kwegokia na ende na gokonya abantu banda se asukunyara tisi no gorero monto bosi no gorero monte sukali no skiro iko kwakonyire asigete because naye to kuragera ebieka ukore Christmas pi utagore jo monto no nenu skiro uneta kero gorero monto kai lazima ine ki Christmas ki ya we kuruto koboko omoirio gose okay na bara bo moiri meta baidi to wate baro batari kwenyara mono so na bo gwaka jisa bo manyanga ki moiri gete bwate tiga moirere sukari bose tiga mona rere mpesere go kumotomera kwa matabia na gotomera sukari ya so na he go serekea kwa manyana na incho muntu na kwa ukare go serekea sukari yani ya ebisho gardo kwa na bono yoro yeji family chirol ji family nene ke ya festivals engorigere tore kerto kuri ji family ji cheito na boro ekado kwa na bantu banywa monto nywa mete buna inje ferse na rute sobo na ngambara na rute sobo na rute sobo na bono rosi ali se karanzana na bageni na ndo pasta kenyanya na kuru na bwata na bageni ga bono nyomba baturigere tia bageni baru na kuru na ferista no are na ndigere tia alia erbie kanga to boniga egere bano mete bajiri batara sinini batari rake igo bono ferista na ndigere tia ali bageni baraja ko jagoranje bishop wega tanga mbaja egara bijo to kwana igoro ye jingeji inga kia bantu mede to nyora na bantu bariko paransi no ensku so musbadi na sei ono baka no musbadi o menjana tu sei todo jina ya baiga você so musaji ya baiga você no musbadi ire binto so bionsi Christmas go se musimu yo ya majikora na ya sari você era bishop na bo tra ci famiglia karo na bono ani ke bese ke birangario ekere bose bono no mogaka munanje bose mogaka onde bwensi igo bwenene go balance na ande tu bwenene tiko ko genda sei no bose sema family ya sei no utige family yo mongena onye go kora shopping gara kabere megenda sobo musbati megenda sobo yo amada so at least kwa nyoranga ne ole bakabuate lakini nero maete mongino ri gakuri yo mwana ngene yo igona batwara no takeroko no de bwenda kora ya Christmas gero ki maete ngota gakiriki akuna bantu gete na bantu gete na man gukwa tomana ne sukari chikiro ibere na kende ko tanje kine Christmas kiana buya sana bishop ekero bono turgorigere liga asiji festivals ngubwate nande kera ngurarigere turgor maiga torana ase rori ya nyumba ngonya torno mosaja abade na excurvis ne yao ne binto bine ne biao Musaja ni nayo sajo mukungoja gukunga asiji festivals bishop musaja nero bada nero odi nene yo kwa kikija una banda barage iringa bari Christmas batarire usino kubata nangro ta gergo bo okubwatera na ewo ko bororo korengana mne nyombe yere enyomba nero ko nyomo musibati enyare ta ko legas akonyora jibes iko bono gwika changie at least mubangamo arugendo ke na yo rugendo ayo goterereke nanje terereke ne nyomba nero musibati atari ko karakende bona yo tari ko karakende twarango kana barabiyo eyo musibati atari ko karakende bono musacha agwachibika umanyanga enyombe iwe kaikiranie kirikende yo sigeta keiroro bisa na bisho kartona to kwana igoro
bwe chirori ejo asina nalengo mukutano kidana lorengo bwa basaja boka musubati wete to nigo benende gale go toletera match umuntu kama ndina umusaja na vangerora erora nere yeko ekorosibara ego tinda jira kuchise urigo tinda jira jibara akatatebikana abasaja mbari gabakwana nemejano ya mono none korobeti lakini erora nera gabekani erora adana erora ina bego rosie para lakini koro ya rosie para teri utume kabare nige kobogori gune turagita kama chikora sensi ina andi yego ja bogori gwe kere ise gwete kare para ya goriru nige sarie para bona karato wangu mugwe karonga ki kamasaja agana musaja go ikare mereri na para rosie nyumba yae nantanye menya go ika ari sana na ginga kya komenya no mongaini ari kya komenya no mongaini tema ne kwaro sie bareri tonye tumeka boso ko ari kirie bintu nhaye tema ngaki binde bigo konye family singa kyoko birenda uzo no bakoleta na bantu bao anto menya na baroko aibono kwa berero kwanyorire baka abana abaturi ko bachari kwanyorire baka yani nayo musatu na barwete umusaje olenge kwandenge mekutano yabasaje mete twanyora abasaje na babwate mechande menge none ji festival yumeda abasaje mbali bishop batamire bono esali bakwanga machukumu ya machukumu ngora kwande ngane yero bishop yana bale batene uniform gorero mwana umusaje napimete dale yani mete chano disikuji huyo lakini ndi umusaje nabatena bona umusaje na baruri no nyomba bona arasigete abegete prisoner yae osetaska yae kuna tiga nyomba na ana go tabanga bona tete bintu bitete ando mwana aitete manya umwana wende kwa desukuru engi ya marube ngo jaro mai lakini bona montaka ando anywa marua anga tata itiko manya desukuru be ase desukuru bi seko jakorwa abaga kabanda itemba tebinga ki naye kwa chakete family Nyasaye kera chagiti family ya Adamu na Hawa marika ko teba igaba sesentia kabateba moibole moichoriense amarika ko tebinge family ya Adamu na Hawa igo ya menyete miake menge montata na komenya sense asingenjo Adamu niga aliwajibika n'umuntu korokwa Sara waliwajibika kwa sababu ya familia ikagera toka toro paka bona ekero gutame family igoro muntu mwoba number 2 turigo chugo faulu because ekero gutame family bona gusikwata mama jukumu naye kwagera kwa yatama because ekera majukumu ajire igokumanyanga mete no maito mwana ngo Somali number 1 no maito mwana ngo Somali na no arare ko maito na one round mwana nanyora magisi 100 baka ende secondary asita ya kujikoiro bona kware kwe banga ngaki umwana aite taeta ogenda le secondary school bona ayenga kyura beri dichia usenga kyura tinta ntumieli tele na sabe pole lakini ora abo lakini amasia sinaro na odatu mekisho lakini amasia sinaro yani ukirete bako umwana oso mukoro etire lakini umwana gweka ngabono gutamule ngayugo tamaguchi because umwana oyo enkwa maete ngo Somali kwa mana kimu moswale watanga kidogo uchase kibao kanga kuna kuruta kwa lenge sininge komia segete kwa ruta segete kwa ruta sekombegete kwa ruta seke kuma etenga ebe sengo cha konyora January ero mwane school because ko tu aramaro yesa no manjumure grande do tomera uchumbe ya kuchisomanda semaro yaboniga bisho mnande katukuriro bosero bwichinga abona ande bare bayitanire ekiaro montonare ero focus January tu atebire lakini aro dena bono atikatura aragira nakira batokora na dena tigarie bange mbaye bate wena tigarie bange cha abalende na injo opinion ya nena bere ngaki Nyasaye krato seseneti kugokoragira na ndoro mwane sukuru maite turiko limiti Nyasaye maite njere watanga kingato tumia jibesa tokora kiango bana kwa na bali sukuru okay ukolinkole okolibobe ntu bwatege ndoko okolibobe no mono montage ende kunywa marua amaena aruku no okolibobe ekero gujuko tukutachibe ase kwenda sa marua ase ba kuse ba ekolichibe nyinge mono kubana no mondo kunchanga bone genda kanengelinga ki ase ndagire ya kawaida ero gwika abandu baragire abandu baragire ndagire biye bikoze ndagire ne yenda ndagire ne yenda no kwegoke bikoze nasa nata tetwegoke biya no liko bwataka genda alitara jambiri gorira abano buganga igabwa kweba asiga na hairikia lero chianga chigotinjiri cha chinchi kobogori wali amna sati ko monta ukakana monta kora kobolinga ngaye kwa rujeti umene basyo agete na yo wosoka kujabu kwa ende kanisa wasereka kwa rekana umuntu maite family ne family yakorekana buya number 1 abana mbachi ko nyonka asigeta ase chama tekoro jigwa abana abuno bale ase ngoke kuye kwa abana abuno bale ase nyame kale go sambwa ahenga mwa ukene ngekole tiki keyo lazima ngajete ocho iro mwana ezuko
esukuru na bana no bwata batete kuragira mata bana barenka barubotete kumanya ngesukuru ne karo gujikorwa baragwigete gatabi bana gete Christmas tuje turagire Christmas tuje beke chianga Christmas ngeje nyasaye na jato korere igo bono gwikabwe bangenga abana bwika baragire Biasano mwanju muri ndi studio gatwenda tukwanda igoro yamangana ye festival ekyara twanyorena festivals naliyo konyora ji family nyinge chiwetana kwanyoro mongina okwana gochia mwaka ngwa kamusara gochia abana bachwarire gochia abana bataba bagotara bono no embotuko abana baja kwegera konyinya sore lakini ndira kitoto turikina kitoko beko bosera to ga January twanyana bado togendre tekiagara ntoga chebintu kuru January ke ga December tosare kepi ikiano na abantu bane bono konyana bakunywa marusaidi konyare bira bono bichira abantu bakunywa marusaidi ba kwale mtu binde bitaiyo omondo tena sikete ba ujeke no embale ba kwa ndebigeni one kigeni kiarengo lakini ibintu byo jokorwororo mbiri biya koso muntu nae twebesa kurwa saru etosine yekyo bakaegwa maite bona abantu ko bagana umuntu manakana muna yakosoli bosine ba tainyore tingo mwana amaene bose kwa ndale zukuru ngatiga ne yakosoli ujota bokonya kibasi yakole jari by the way iyo musani one karabu akisini ni mwaka wairire na ndangireti musani one setu ageta setu kanyora kanibogete gakeiga njirinde nkagenda kandi nda nyungu bogya ngakaje musani yakandangiria bishop akante na inchungo mbakepa aronga enda mbakorore kana enda nganya list irigire 12,300 ango isiridi aya ngamode yena wali igire ngarangiri muntu rubigeta ngambona gya mangana yale akandigire sabasani abo atabu nero bamaete ebaragire barobaji bamotige oikakane gende yatari wakana jiko cheche bias Joshua kare kombona ngande pa ne mpobe na korte ko jikoro musani one mpobe pasa ona yeso so ete saka ta ko so mama liko yeso ta so eto sakayo abantu bakataka ukuranga ngiyesa so ara bomonya bibe Joshua kombona kina koso e ba te bugati bibe because ya senare tontre ko so moja ona moja ne ba titi ko tabanga kingo ninganje te ko so ba but somehow na bogweta somo ndo korangire bese na bogwe telinga na abantu bali barororo ngato baro chabanya bibe mono because yeso ngote balenga abantu abakuru kwa barebi na baoyogi batutanganira sumuro tubegoro aibono baro jenga na barebi uroje ba to ko so aibono urojo bugore tibu kuje kanisa ngaeno mojenu agitu atebu bagututanganira agutanganira nani nye kunyare kana tubande ko ire njiri yeye bakasi jiba mari to barande yeah Then turasomana Enoch Mochera tena kuru aizebania boda niko ndani yobosera bwinga sana Enoch Mochera Joshua Mbuya Tilimba tena kuru Nairobi Ruben Center niko ndani wale numuryo ya Dolika Kerubo na mwana wa ye mumra Carlton Tilimba sana Rose Mijemo kwa Nairobi Ibrahim ndani ya show mpaka tamati. Andrew Mathuna tena Nyamira Town niko ndani imeya top 6 Salam Club Kenya. Nwali imeyumuru Jospat Omwenga Basquad hatubwati kurwa sinsema ya Atika sana. Deon Patrogen tena Malisera Nyanjera niko tundi kutoka Masobeti. Good job Brighton watching live na wasazi wangu James Ogeto na mama Gladys Mola asanzana. Wono bosedo ya bana bategere tabu kabisa. Bonsi umwalimu Charles Rwango gatoko rwa Kenguso Salam niko ndani show kwa nomurugio ya Jacqueline kwa mboka pamoja. Dolphin Muradha nyako moja tena tune in as usual hadi mwisho wa tamati. Asante. Prince Vincent tena watching always from Nyamache Bobasi. Asante. Shepa Muram agada waendelea kwa ime Prince Vincent abaime Sheba Morada na tune in and following tari tari Aligeisa asante sana no ale imeyumuru Enoch Mochera nanda komenda tena as chief festivals eg chato igoreire chinka ngonyerigere linde nyesome kabisa Kemi Sovi Motangi I was Kemi Sovi Motangi a wonderful topic indeed majukumu ya school fees nayo wase wa pepe wakababu walia majukumu ya festival season naona nayo ikiwa lazima kwa kila familia Koronyango Junction getting you out and clear asante Vincent Kanyoro na watching live from embassy niko na Samuel Bosire kurwa Ambase Bahati Joseph na watu wa Iranda
bateana bali me yobosera asobo semi obuya ani picho tena kurunya masivi nyali bali nonde ime yumurubire ngoja golire ili yeno kumachera nyama kwenye soma goronge igoma njumuri kanda tutumira uchumbe ya semaro baya boni wetera se namba ya 0792192334 na namba yetu studio semaro baya boni gabo igo dora sinza mitandao tobwati ali sinza ya Facebook ndi Steve News Digital semaro baya boni mwaka Jackson makulio sinde ointata nga no ali ime yumurubire krobali no mochokoro sheira no mochokoro lioe no bali ime yumurubire ba devina wakona sisi ase emarogoba ya abonia Bishop Ganderas nini karongonya ko rigere SMS otemina pono umukaka numongina chinga kieji ngakibata gere baligererie byo baligererie ase family yabo mbande to bwata muhago korukunga William Abuta korunya bururu William Abuta korunya bururu no disabikirio moroberio kabisa anendo bwate mochache korukinse mocha minyinkwa mochache nere nerisabikiria umoroberio iga tomera nirenjera bagote banga mbanche to moroberio bose rabwenka na nto tokote banga kabeime kabisa andegendera ko yuanja asiritari ya Yesu Buya sana eye agote abana asiji festival eji chiatawire chinga mono okonyora omokungu taramogorera otaramogorere yanga negekoroto oreta eriogi inga mosaja oisaine na kitoko kora Bishop nobogima bwa njere chibese cyabere chingo yani adana ni chibese cyakongere nando abanta maene gendo bogenda kurangere mosaja yo tamaidi gendo egenta kanene karokyo agoserege Christmas tari chianga ostari gekoroto Okay, eto kenga kwagore iwe koroto wera de good. Eto kenga kwagore iwe yanga wera de good. Ni kreta yo teyo. Ayegende obugima paka bogende. Because igenta kenene no bugima. Ndutagiti tuetane asinge njoge koroto, tuetane asinge njoye yanga, tuetane asinge njonga tongireti asigete. Bishop sauti ya ngo tebuna ya butokire diga Petron ndajanya konyerigiri nyago soma SMS chinde ngendo jenda ya butokire Petron aja yangalie kidogo kiano wale standby bana kino moroberio gwikere asenjera ya abene asansana nindo jiga yana mafundiso inapamba sana oyao kutoka Unique Quality Furniture karibu na nyangina nyangena yali kanya lakini nyangena Australia kirikoba isabiki sana adena oyona owino owino sawa kabisa na mafundisho inapamba sana ni owino kutoka Unique Quality adena furniture karibu na nyangena adena alime yomoroberio asimaroba yaboni ni Elicha wagesiaga show iko moto. Asante sana ni Grace Nyamoya kutoka Mogweko niko ndani asante na raudana analenge korora omupira arenge korora omupira mani yu pastor inje na gechiwe na ayo te auto brukano mupira oje buno gechiwe no nyoma ni chika kono bozera manyango omupira ozali obozera ndujo yokwane na abana no mupira kwa kore engwa njengwa kandi bijora kirende wa karende no zali ozera kirende ko gechigule to kuigweta kirende gora jonde pesa ituko ndio lisabikirira agoke kere bako nyonsi wegole shomo pira nende tarata ya saa tete nandi kigewe kani jensali sana odo oyo kwane goro mopira ina dana era kinende nere gutomira chube kare koro mopiro mani yo gechi sana mani yo ikorwa pole sana na dana Fred Mochache na abali no Muruyo Estera watching from Kiamabundu Kisi ndani kama kawaida no abali na Estera Muruyo biasa yobo no muna bobosera metagrando wako ndio bosera bana ngoja kusema ni bana na tupe point ya gokundi point ina ya kuna madano nje garongorwa mokungo na ronde na ariaro njago beta ndo zero rombororo ikano ninje ekroto na Bishop ngongonyare enjinare ke Bishop sigete osina gera mede nje no mondo bana kabisa na ninaume kutoka Omolingam. Say hi to Bishop. Tuko na Mam Jane pamoja na Faith. I wish you all the best. Be blessed. I know my dad Bishop Ondali from the Chief CC Ogembo. Kesho tuko judge. Asante sana bia sana. Egenda kutumaje SMS yeno asemaro yabona Bishop komenta kwa ngalina talia ngabantu nande mbage ajwe kare mtu bya keirerende nombo kimako konge Yesu ngokwa na regoro yechianga kitabu kya Matayo sana monga timocha ndeke kemochikolia timocha ndeke kemochikobeka
asinginja mangana ino n'abantu bebisaku mbayaganeti egente getangani karari y'uburuti bwa Nyasaye maite gento tubwenta kurigererie ngaki yo kubiro kwa Yesu ntubwenete kwa kachisabu mapema ngumwa koyo na njita gete Yesu iburume yane bona ayo tegete yanga bibaga Yesu ari ko iburume yao emechando gwetera yanga te gokonya obo kongu gwetera yanga te gokonya gikoro tunge gokonya no ani ndagera kware kuria te gokonya lakini Kristo Yesu iburume yao tiango tebinga Yesu no muntu bwengenjo uragere binte bibionse utagete obinyore igonje nari kubeka ngakiri baga tukujandikaria mangana mange tikaturarigi Yesu tikaturarigi uburuti bwa Nyasaye ritangani tikaturagenda se nyuma Nyasaye ngakimu naba abangaini bali bajete bakasasima bakamusasima bakaruwe byegwa byabo na into tutagete kogenda litukoliriria Jumatatu litukolia Jumatatu na liuma ete Christmas ekere Jumatatu eto kogenda kanse Jumapili na ndege ko bakebe na Monday notole asoko kugenda kumusasima na kuruwe byegwa bitu lakini bishoka ronanji ngoregirira bangi nake lakini umwaga garutume kajibese ase side gitu umongina lorori na kibese jikariko usenya mesanjo goli usena maruji konywe umongina na bwatera ityo tena aya itata nje yangi yijiri usatongolere okay ama enaro onye umugakuri okogenda isiko uchikugokora isiko uchikugora isiko uchikugore ndagera isiko mukungu nabwe atera 8 yokobori ngaki ngaki ebinte byokwira isiko tokubireta nyumba na ndama ene binte ngokora kana bi naboko nyoro musacha akorere to musubati ondo isiko binte binene mane ngogore bara bande bokamaremo bagaje lakini mwayera se saigerisa mwete ne ratigete mokae lakini isikari akagajere to musubati ondo kabere amwagajete ligena naenda mubegete buya kuragere buya begete kingia lakini moka uri umutangani abana bosensita igo mutigete abana bose nakiko kogaranga na muntu getale gotaba umuntu getagatiga umungi no manene akamutiga akayenda kanyumu musibati umwao uyo manene abana bakamana gosoma bakasoma bono bakaba bandikiroya abana bono mugakori akabari icara agasinyunga kiakwera na goja because egwatameta abantu ugatigo goseseni Bishop Nara ukobori na nerebu yomosaja wakanira mukae chibesa jida akabesa kurua sekiombe ata modebeti bona bande batakete gusakuru kerara maete ebinde ne bwo tebito bosera toko gendo sabe chibesa bono yakine ngakyo gusabo sabe chibesa bobisi no ninje gaki no injo mobasa usabe bobisi uicherio konte ngaki no tuakane tigato te bania ke ngaki ugwakane beso tamanyeti namba kwa ndometie kara kwa yesabete namba tutometie kendo kwa yekorerete ebintu bune bino biko okay nabo witerere nde somo za muntu we kaze ke tuiterere lakini aina magosa because nyomo sipati okora magosa matangani nabo reitero tabanga okay tiganga kane lakini basa okora magosa akabe nabo witerere bono tuchi no mungino one bintu bigo sakorwa ne bya nyomba mwao maete bwanje gendo ngeyo rakore bintu nabo goja gojonyo bintu byakorereki byachire so mugaka wiko wachibime urimi elio kiriria lakini ndo ikuikaranza de mungina ngaki kerogo kora kendi gyonse because abange nabone ga bara sebyombe baraka batamenyeti bara sebyombe na ndabona bakuba kana chibezo musbati umana ko gacha agirete nyomba nga ochogore yanga na ere chibezo irwege kunu igaga korereki igaga jete otigere kwa bera rora Yo sana mwanju mure Nara wadena ni Brenda Nyamweya kutoka Mugweko na msalimia my dad Nyamweya Muchama na my mom Leonida Morani kondani sana wadena wali meyumroberio bubosera asemarogoba yaboniga sinte nyaboke adena bosemyo buya tigatori keriege kekera atoke kogicha omorembe obe amen wetu amagere jingo yatori keriege kekera atoke uijomorembe number 1 ngendo kitutana kuri enyama yemboli proito ni okurikira rito onyene ngoko mambi ngori ore ngoko mambi ngori nyama yemboli mambi ngori ore kiregendo ona nkyo gocha kurie kegeni kigugo cyane ngakiri atare 25 bono kirikira atoke shukuru Mungu tebinya saye ngaki chingeni cyatoka nje buna bano nyore murende ngiya kabisa liso sari yero siri biye ninakura na maneno naisha bora kitu nataka nikura ikie kwa tumbo na ushibe na maneno ishe ni Ayan salimia Bishop iya ni ukwani kabisa Bishop ase marogoba yaboniga
Dominic Olang amona omwana Felix Mori kurwa Nyansaga no torime yobosera sana sana wanda tutobwati asumara kwa yaboniga katokwana na chinga kije festival ngaki family da kere gotigara no bosera bori baharerire mete family ni gokorera obosera ni gobokorera by the way kera boise kubuneka na mangana makonsana ko bari peadi nandi na nyora na ekere family yasa digire ade bisho bene ngonya konsomira bangana ngonya manyani ekero enyumo yabo tokire ndio kumanya ngore ngomosani abana bago goseka isa uri mwana gutara komo ane ari gukugamba gukugamba utaba ngumuntu uyu muntu maite mukaya mutika so bana kwa tago cha gokoja ekero umusani umuya gocha kumanya umusani umuya ne bati onyoro musani gore kianda ge komyo go cha koremi abatebi nande nje koranga basani ba musani miyanya sa Biasana bono bishoka tujugo gukora ndire bono konyona no abasubati abangonyona bari osina na basaja konyona bari orbanya gukwana emgana njibono ngakingiro beretiga nere buye bono mundanya gukwana isikana njiri ngiro beretibiya maite bono nje mukane ko moyande camelback oyo no dena njita ntonya kuiru bono bogengi bwaswa meto bogengi bwaswa saja ngutaka bari gwetogia abasaja na betogi sana atage kora kana ki raundi yenyu gwete bori ndaite nje ndara soka abasaja ngutaka kora yani agotebioria ugo abasaja gwetogi bari yani korolekana nga rene nkwenyarare so abasaja ngukwana bari na kinirende gukwana tari buya na mono kwana so musani uri manyete utaji gukwana kende gujisiko agiti gukwana so nde bwensi ngi round ye ndata ko enda segete round ye ndata ko enda segete na nyoro musani kida ta ndata ko enda segete ndata ko enda segete ngakira njeti mata beti asengoji njanga mata beti asengoji nya sawa kole teki nya sawa manyete zengi njono mpaka bona iga tinda banga nga ingoja ko genda because tindo je gente kanene nyugete meane ngaki ngende sasi momo nene ali tukeli na linda kertu akorigo sasi momo nene ndore nga itoko soka guchi busama tukabera atatu nyanyasa ukubanga ongenda ande guchianda sora agende dirorio lakini bono tindi ngiri ko bagento kenene sana ngana kyobegete mutu mono ni round ye ngoja okay mbuya korosie budget mbuya ko banga none Christmas yota no gutata libo Brighton no bokumuki muswati olio ferista omuire no torande outing mogende Christmas mote banga bone Christmas yeke bono tiga turagenda isuko toke koriroro so teribobe garoboge mabole buya boire muna bole oge makara bole buya boire muna bole ko bu ategento kereki yo muguko tara because ebinde bi ko nyor bindo turi kwegerera nyasaye nyogo konyire ebinde bitumie asenjere nyasaye koriki akoire tari aso kwegokia but aso korosie family because egente kenene kerubwanje de nyasaye the family nero number 2 family nero ya kabiri alafu to mana konyoranga nore binto binde igobire number 3 so a family bagega sina batiri kile gendo yonzi number 3 pake biasara number 3 bone family nero number 2 igobono abanta bange se Christmas ye kirigire family gosi number 1 nyasaye to gende kanisa number 2 manyenga ke family yego ego cha kosereke Christmas yeke ba idea mapema ba konye mapema oroki nyasaye mapema oroki uwanjani mapema ndeli abantu manyenga ki Christmas yekega amaene ntu ageshereke asenjere nge because kana to gukora preto ndete nkwane kana n'abantu bamanye ikiti maze tareshi na 5 na tareshi na 6 tareshi na 7 ko ngabantu mbakwete bantu baragerete bakaba bande bakora kiango ibintu ibituko bikokorekana asenginja abantu agoshereke Christmas bobe ige goshereke bobe yando batakera bashereke buya na dena Ars Nyaboke korwa Nyamataro tamambaya sana tambara wati tamembe egere tubiasare tamanembe because okonyora abantu barengeti binte binene abantu barengeti tamene ne abantu bigwete kange bakoreke lakini tamasi okitu mzuri. Vincent Oboja watching from Gesonso Salimia Bishop asante sana Vincent asoto but Bishop ne kanda tokore pero bitu bia charade biere bono emusimo yiki Christmas ose festival ubuyibu abere abanda bakoiba itano mugako kabwato mongina no bose no aba dimetiza bakungu koiba bakale lakini obuyibu abeire uyibirera bakaba sibati koiba abayibu koiba uno obuyibu bekaro bwa abeire bishimwa kiboko kore kyagara umuntu yese kubwatwa igotigira abana bayo itirwe gose yabeire no muntu ibono mukungu na tama inga yuko naro chigoro gali ase kaniseri ya pefa babu atenyange ona abana aba bali bakuru chokora mbachige tuo
paragire ndoro chabana chokora ngamana abana mogokonya ande libate betu paragire umwana yo akaibere umontesi oli yebere zimi ogochaka kubwatu gogocha sekanisa itario komnyoko goswago kugamba ko mumbu ali bakumwira ni gocha bakumubwata liba mubwata bagweka rocha ndoko mincholia ande bakumumnyokia mache gotira bagacha bakumubwata bali bakumwita because obuibi negenteke maito monto koiba igango umuntu omwiti umuntu okweba nande no omwiti ta so toko tabanga ki no naye ndira nali kurandinga gitu umuntu getante nkuiba nali gochia lakini natigira singenjo na iguriringa nyasa obuibi negentekebe nanda muswali gotanga siku 40 kare kire to kominjoli oguitubobe kwa umia bobe gusikwa bwatu wasibwa ono amakokanya sa kwete onyo monte kerema ge kwa ngezo nebikuru tukyanyora jibeza ayo bwata makokonzi ubwatu bugima bwa wese ikarakali korakende gyonzi ke ukorage nebigeri byao tiga kugenda kurige bintu byabose bigo koleterera ya ekero bishona gento kyarana leta igoro yo boibyo kyarana bono ikumo saja asikero barenkeye na bana babo ikaba baren kiriye ke babwate bara umwana daji korambali okoboko wena ntwa bwate ndasi usintwa bwate gento gete achikote makoro ubusali burubura moreterere ase amatukaye era mabeti gatorore na kitoko kora bana bale batana kuri ndasi bana bale batari kuri mugati bama na gocha ko bachi chokora anyore besa kuri ndasi gosoba ndasi rikora tarikoli so bonda mugati tarikoli mungina koboko more oboko borebi ogenda umuga koboko kora ogenda so nona bana bokora bako bachi chokora nje nara ochiri abanga se bakuru okonyoro bugimo borobokongo abangina abantu family ne tari gochari abana tari kumanyanga abana na ba muimu umwana na benda ndasi umwana na benda mugati umwana na benda nywe chai mambia esengenjo ukonyora abana utabarere tibuya marika otabana ukoragirira obosembu abo mwere simaro yono mburubyo bisho bekaro to kwera usabe inde tomerane nande anje nale kurobo semu mwere ngaki Christmas rende mbado ndobwate juma mosi ya motokoja kukwana mana gochi weke Christmas lakini nale gosaba ngaki ebangango kende gyonso gocha kokora ebange mapema ngaki inchinya sawo gonkonya bekirie tenga nya sawo gonkonya kirituranya na botokori kirie keke turanya na botokori na ende kere mune family itabana ngaki gentonke yo tutana kuri onya no tabanga kinga ebon mwako yo gwikoto ira segete mwako yo katolieke ki utana kuri ando inje bintu byonzi bindo je tuwarire lakini bone gente kene tubwende gukuragire kenene niringana rinyasa Dingari ya sai nari kuchokobeli ngenjo asubuge maboito. Uya sana umedintu ebete kokonya mogoa nunyo de magori to yeto ke bishop osito bade asi nunyo. Obe uri otabete to mogoa. Mogoa bole ande kualikia semejo tena utopongo ametupongeza kwa ushauri mzuri lakini odere gakinto yeto mokonya. Mogoa konya turi to kwa kiresi neri na tu atwarte menge lakini nende neri to takwete na to akwete namba bishop tanga ngwa to nyori lakini kwa kratore to koinyori gakimogo twasabiro kwabere kyagera etwebete eno kumoche na menta yengo kore na bishop abantu mbale engakiye umuntu nere kerabwate ebintu tigate kworo kya bande yani umuntu nale yani usini nyamago sam bona ko jebeka isiko ya iterio kya banda abatabwati mbaka ara tena erio kya yo diga otena karo roje no tabwati ara tena tigatusange sangano yo mino to kwa nae kyara to kwate chimo mose sambe enyame sambe kerego sambe tebwati asire yora yesiekerere ya to korra sama bicho aga dane na bokoro mio erio kindi moita enyame sambe ro na pake chanda batabwati bili kolende bona bantu keringa kisaba nae onyore enyame sambe osene zukiro samboli bora zikato batakera maya na to batakera obutukobuya na to batakera osene gokuya lakini ne mambia bora nyogotete nyame sambe nyogotete kende yonsi mami to bata kendagira bora aria ke seshereria kuragera wensin korororo itukulia mambi to kwariga ne ndara jambira no that faith mission church ochiche to sangamo igoro yogo sene gokale mambi to koroka honoring day amone mesa yomonene sawa bishop tata no mwana mwikoma jenu miyamana asengenjo yechinga kijega watoire nande miyamana asengenjo studio ito ya DCTV to yesabeire twasabere na bali ya mashabiki bonse abategera nyasaye niringana twakwa na tigaliberi yengenjo na niberi mnentetere linyare ko kolegasi miyamana asengenjo nande tukomera nenga kiende esikone bako binyare ko kweranira aseridare Yesu Kristo mudolito amen biyamana mwajumuri tumera ne weekend
rituko buna elia lero kinyitari gyo chikobe chalero nigore go moboroberu bobosera bwenga twarengana Bishop Charles Saboke ekaro twago tebirina tigato tware festival erengia etabwati bitina bide byonsi nando lende chinga chiao senga yao eliane Brighton makoreka twabadana pitorine mokera amana choshouta abana kira maligine chibichago cheira senjera ya bene bye bye man. Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi.